Risingka hamjangmani kaisa bithi borok jefuru sak hamya sak sai angni tong afuru expired angjak bithi jodino o borok jak hangke bini oro je ulta side effect mani amhaino o hamjangma obo jodino risi obarani thangka limit lai thangka hangke o hamjangma ulta bainani bekak thang amoni bagina dorlo nornang samso norok hamjak thik jotong hamjak laiman bisingbo ini risi otong mani jotong risi bonamle o risi limit ni bising otong namle o risi jodina limit ni baire thangka ke norok ni hamjak ma 1 month ni bising